Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammil khair. Ilahana anta maqsudana, ridhaka matlubana, a'tina mahabbataka wa ma'rifatak, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari yang penuh rahmat dan bahagia ini dapat sama-sama kita berkumpul berada di Masjid Haji Muhammad Saleh untuk sama-sama kita mengerjakan solat zuhur berjemaah, dan sekaligus kita dapat berada di masjid ataupun rumah Allah, di mana Allah Subhanahu wa taala menjanjikan barang siapa yang memakmurkan rumah Allah, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqamas salah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Di mana Allah mengatakan hanya saja orang-orang yang memakmurkan rumah Allah adalah mereka itu beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Man amana billah wal yawmil akhir, dan juga beriman pada hari akhirat. Dan bukan itu saja, mereka juga mendirikan solat. Mereka tidak hanya mengatakan aku beriman, aku percaya pada Allah, percaya pada hari akhirat, tetapi dalam masa yang sama mereka mendirikan solat 5 waktu yang telah difardukan ataupun telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksud itulah, dan tidak lupa dia mengeluarkan zakat telah diwajibkan ke atasnya, dan orang-orang ini dia tidak takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulaika ayyakunu minal muhtadin. Ulaika ayyakum maknanya apa? Asa ulaika, mudah-mudahan mereka ini termasuk dari kalangan mereka yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah janji Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan keberadaan kita di sini mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala menjanjikan limpahan rahmat dan juga maghfirah, pengampunan, serta Allah akan berikan ketenangan dalam kehidupan kita. Itulah yang kita hajatkan, yang kita perlukan. Kenapa? Dalam kehidupan ini, walaupun kita ini disebut sebagai ada kemudahan, kesenangan, tetapi ketenangan perlu dalam kehidupan kita. Maka sebab itulah bila kita cakap tentang solat, dari segi bahasa berarti doa. Solat itu berarti doa. Manakala dari segi syarak ialah ucapan dan perbuatan yang tertentu yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Itu dari sudut pengertian syarak, segi syarak. Jadi kalau kita lihat ibadat solat merupakan kewajipan yang dituntut ke atas setiap orang muslim yang mukallaf. Ianya wajib dilakukan 5 kali sehari, sehari semalam, dan apabila telah masuk waktunya. Maka sebab itulah kita wajib mendidik anak kita, mengajar anak kita tentang kewajipan solat ini. Tentu sekali anak-anak kita mengetahui solat ini, tahu melaksanakan ini adalah disebabkan daripada dibentuk dalam kehidupan rumah tangga tadi, iaitu oleh ibu bapanya. Jangan anak bila sudah meningkat remaja baru kita suruh solat, tidak. Sebab itu Islam kalau kita lihat menyuruh, merintahkan anak-anak tadi, adibu auladakum bisolah. Ajarlah anak kamu tentang solat tu dalam umur apa? 7 tahun. Malahan lebih awal lagi bagus. Kenapa? Kerana mereka sudah terbiasa dengan solat. Mereka akan menjadikan solat itu sebagai amalan yang mudah bagi mereka. Sebab itu istilah sembahyang tu tak payah tu, bukan tak payah sembahyang, tidak. Sembahyang tu sebenarnya mudah bagi orang yang apa? Orang yang sudah menjadi budaya dia menjaga solat 5 waktu tadi, di mana saja dia berada. Tak kira dia berada, kalau di masjid lagi alhamdulillah. Tapi kalau dia di tempat kerja contohnya, dia berada di tempat kerja, dia
dapat meluangkan masa, contohlah di basement ke, di kapak ke, atau di office dibenarkan. Kita sembahyang ni tak perlu lama, 5 minit. Bagi kaum lelaki lah mungkin, kaum ibu, kaum perempuan mungkin dia kena tukar telefon. Tapi sebenarnya kalau kita lihat tentang yang wajib tu, kita ambil yang apa, maksimum. Contohnya sembahyang kita tadi dengan sempurna lah, dengan tumak ninanya dan sebagainya. InsyaAllah hidup kita akan diberkati oleh Allah. Sebab itulah barang siapa yang menjaga solatnya, Allah SWT akan melihara 4 perkara. Salah satunya kehidupan hidupnya akan terhindar daripada sempit hidupnya di dunia dan di akhirat. Arti di dunia dan di akhirat, hidup kita akan mendapat berkat dari Allah SWT. Yang kedua, kelak nanti dia akan dapat melalui siratal mustaqim seperti kilat menyambar. Ini salah satu orang yang menjaga solat 5 waktu. Yang ketiga, dia akan mendapat amalan daripada tangan kanannya kerana solatnya dijaga tadi. Dan yang keempat, dia akan dimasukkan ke dalam syurga tanpa dihisab oleh Allah SWT. Amin. Jadi hadirin sidang jemaah yang dirahmati sekalian, inilah salah satu daripada kewajiban kita, jagalah sembahyang, kerana inilah hubungan kita, hablum minallah wa hablum minan nas. Di dalam sembahyang itu juga ada hablun, hubungan kita dengan manusia. Tengok kita duduk dalam majlis ini, kita saling kenal dan mengenali antara satu sama lain, kita beri salam dan juga kita mengeratkan hubungan antara kita. Juga ada ikatan ukhwah ataupun hablum minallah wa hablum minan nas. Maka sebab itu kalau kita lihat Allah SWT telah menegaskan faqimus shalah innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Dalam surah An-Nisa ayat ke-103, maka dirikanlah solat. Dirikan solat ni, yang artikan diri itu membangunkan solat tadi dengan penuh khusyuk. Kalau solat saja dengan mendirikan solat beza sikit. Mendirikan solat tadi dia lakukan dengan penuh khusyuk, dengan penuh sempurna, mengikut rukun dan juga syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh syarak. Maka dah dirikanlah solat. Sebagaimana biasa, sesungguhnya solat itu adalah fardu yang ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Jadi solat juga ada waktu yang telah ditetapkan. Contohnya kalau zuhur ni waktunya begini. Kalau dahulu mereka semua tak ada jam macam kita, alhamdulillah mudah. Ada jam. Kemana saja kita pergi, handphone pun ada. Waktu pun kita tahu. Tapi dulu mereka berpanduan kepada pergerakan matahari dan sebagainya. Dan juga menurut bayang-bayang. Jadi inilah kelebihan kita di zaman ini, kita dapat menggunakan segala teknologi yang ada tadi untuk kita melaksanakan ibadah solat tadi. Maka sebab itulah Rasulullah telah bersabda, awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yaumal qiyamah as-salah. Pertama sekali yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat adalah solat. Kalau solatnya sempurna, dijaga 5 waktu, yang lain ibadat semua akan diterima oleh Allah. Tapi sebaliknya, kalau solat 5 waktu tadi tidak dijaga, maka amalan-amalan yang lain tidak diterima oleh Allah SWT. Begitu berat dan begitu besar sekali peranan kita dalam mengerjakan solat tadi. Jadi kalau kita lihat, solat merupakan ibadah yang sangat penting bagi setiap individu Muslim. Ibadat tersebut tidak boleh ditinggalkan dengan sengaja, walau dalam apa keadaan sekalipun. Hal ini kerana apa? Sebab itulah Islam menentukan cara-cara yang mengerjakan solat ketika sakit dan ketika musafir, bagi mudahkan orang yang mengerjakan solat 5 waktu tadi. Ada juga keringanan, bukan maksudnya tinggalkan, tidak, tapi ada perkara yang dibolehkan oleh syarak. Contohnya kalau kita sakit, tak boleh sembahyang berdiri. Sembahyang apa je? Duduk. Tak boleh sembahyang duduk, baring. Tak boleh sembahyang baring, miring. Tak boleh sembahyang miring, terlentang. Tak adalah. Kalau miring kita menghadap kiblat, tapi mata kita pula yang bergerak. Allahu Akbar. Mungkin orang kena koma, stroke, tak boleh bergerak langsung. Tapi nak macam mana lagi kan? Kalau tak boleh mata tak bergerak, hati Allahu Akbar. Kita ingatkan. Tak boleh juga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah hak tu kami
Mati. Dah kalau mati dah tak ada apa lagi, melainkan apa? Mati satu hari, tapi kita akan menghadap alam akhirat beratus tahun, berpuluh-puluh tahun. Begitu lama sekali masa yang akan dihadapi. Sebab itu marilah kita ajar anak-anak kita, pastikan anak-anak kita ni tidak jaga semaian lima waktu. InsyaAllah kalau mereka jaga dan kita juga jaga, keluarga kita jaga, kita akan dapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Jadi memandangkan solat adalah ibadat yang penting, sangat penting, bukan penting sangat. Sebab itulah ibu bapa hendaklah memberi bimbingan dan juga tunjuk ajar kepada anak sejak kecil lagi. Mungkin kalau kita tak mampu, menjadi satu kewajipan kita pula kena hantar ke madrasah masjid, madrasah yang yang diakui tentang tentang keberkesanannya dalam mendidik anak-anak tadi. Kita tak boleh lepaskan gitu. Dia ke madrasah memang, tapi dia nak apply ataupun dia nak laksanakan, itu tanggungjawab kita. Sebab itulah kalau kita lihat, tapi sebenarnya pula itu saya maksud cakap madrasah masjid lah yang part time. Kalau mungkin kita sekolah sekular, secondary school atau primary school, tetap kewajipannya kena hantar ke madrasah separuh masa lah. Ialah kalau mungkin yang separuh masa tu memang alhamdulillah mereka ni memang sudah dijaga, waktu sembahyang zuhur sudah sembahyang jemaah, sudah dididik lah. Tapi peranannya juga di rumah. Kerana kalau kita lihat di sekolah tu berapa jam je? Berapa jam kalau di sekolah madrasah sebelum masa? 8 jam lah taruh 8 jam. Tapi di rumah 16 jam. Dia balik rumah je, tak tahulah kalau balik rumah dia merayap, sampai rumah tinggal 5 jam. Inilah tidurnya plus minus gitu gini. Jadi rumah tu dia akan melihat apa contoh-contoh ibu bapanya. Kalau bayangkanlah ibu bapa tadi tak sembahyang, dia anak macam mana nak mencontohi siapa? Kalau dia contoh di madrasah contohnya, tapi di rumah tu tak ada macam bimbingan. Pasal di rumah tu pun disebut sebagai madrasah juga. Jangan salah faham. Madrasah di rumah tu lebih penting. Kerana apa? Kerana dia punya model ataupun dia punya contoh tu tentulah ibu bapa, datuk nenek, orang-orang yang betul. Jadi kalau kita lihat di sinilah peranan ibu bapa tadi ataupun kawan-kawan juga. Sebab tu jangan kata yang remaja, yang budak, yang bapa budak macam kita pun, bila nak cari kawan, nak cari teman pun yang dapat memberikan kesan kepada kita. Kalau kita dapat sahabat, kawan yang ahli ibadat juga, alhamdulillah sebanyak sedikit kita akan menjadi orang yang ingat kepada ibadah. Kalau kita berkawan dengan orang yang cinta membaca Al-Quran, kita sedikit banyak akan terpengaruh dengan membaca Al-Quran. Ini salah satu daripada dalam memilih kawan tadi. Jadi bapa tadi kadang-kadang mau cakap kita dah berdidik anak kita semua, tapi kerana kawan tadi, pengaruh yang kita sebut sebagai peers ataupun kawan akan juga mempengaruhi hidupnya. Dan sekarang di akhir zaman ni begitu mencabar sekali. Dan lagi dengan dia punya teknologi internetnya je. Dalam handphone aja pun klik je dah boleh nampak macam-macam. Kan begitu cabaran berbanding dengan tahun-tahun 60-an, 70-an, 80-an tak begitu ketara. Sekarang masya-Allah. Sebab itu akidah ataupun foundation anak tadi dalam dia keimanan kepada Allah mesti nak kena kuat. Kalau tidak kita takut dengan pengaruh-pengaruh yang ada di sekeliling mereka setengah dipengaruhi. Jadi inilah perangan besar yang kita hadapi. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengatakan kepada para sahabat, aku amat rindu kepada saudara-saudaraku. Para sahabat mengatakan, kami ini adalah saudara-saudaramu. Maka Rasulullah mengatakan, kamu adalah sahabatku, kerana kamu bersama aku, melihat aku, mendapat bimbinganku. Tetapi saudara-saudaraku adalah kita-kita ni, di mana kita tak dapat bertempur dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak dapat berjumpa dengan Rasulullah, tetapi keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala begitu, maka rindunya Rasulullah kepada kita
sebagai saudaranya, hendaklah kita hargai. InsyaAllah kalau kita dapat mengatasi cabaran-cabaran masa kini yang begitu mencabar dalam kehidupan yang kita sebut sebagai apa? Mencengkam masyarakat kita, kita dapat mengatasi, insyaAllah Rasulullah akan berikan syafaat. Dan ingatlah setiap amalan yang kita kerjakan, wa quli amalu, apa yang kita kerjakan kata Allah disaksikan oleh Allah dan Rasulullah sendiri menyaksikan. Dan orang-orang beriman, mereka sudah meninggal dunia memang, para wali Allah ni, tapi mereka menyaksikan apa yang kita lakukan. Inilah kelebihan, keutamaan yang apa yang Allah berikan kepada kepada orang-orang beriman. Ya, kita masih melalui satu perjalanan yang begitu jauh sekali. Sebenarnya mati ni bukan mati terputus, tidak. Kita hidup ni, betul, kita hidup ni sementara, matinya pun sekejap. Sebab apa? Kena matinya kita tu sebagai macam tidur. Bila kita sadar, kita akan melalui satu kehidupan yang kekal abadi. Itulah alam akhirat. Jadi kita nak menampung ni alam akhirat berbandingkan dunia yang sementara, macam mana? Tidak lain tidak bukan melalui amal ibadah yang telah kita kerjakan sebagai menampung kehidupan kita di akhirat nanti. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini ada tempat cucuk tanam di akhirat. Jadi perjalanan kita mesti jauh lagi, dan insya-Allah setiap usaha yang kita lakukan, amal ibadah yang kita lakukan, bukan saja kita beribadah kepada Allah SWT untuk diri kita, tetapi kita juga bawa anak-anak kita bersama keluarga kita dalam melakukan ibadah. Kalaupun ada kawan-kawan mungkin yang tak tahu sembahyang dan mereka ini cenderung untuk melakukan kebaikan, ayuh ajak. Kerana ini adalah salah satu dakwah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum mengakhiri majlis ini, marilah kita sama-sama mengangkat martabat agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW tadi ke mercu yang diredai oleh Allah SWT. Kerana apa? Kerana Allah sendiri telah mengatakan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Hari ini kata Allah SWT, aku telah akmaltu lakum, telah sempurnakan dinakum, agama kamu. Jadi agama Islam ni adalah agama yang apa? Inna dina indallahi Islam. Betul. Agama yang diredai oleh Allah adalah agama Islam. Inna dina indallahi Islam. Betul. Betul. Itu salah satu daripada keimanan kita kepada Allah SWT. Islam adalah agama yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan agama Islam adalah agama yang sempurna dan juga syumul keseluruhannya. Dia bukan hanya tumbuh pada ibadah saja, tidak, tetapi dalam urusan-urusan sosial juga agama itu juga disertakan. Hal-hal yang berkaitan tentang muamalah, hal-hal yang berkaitan tentang munakahat, hal-hal yang berkaitan tentang kekeluargaan, kemasyarakatan, negara, hingga masuk berpolitik juga Islam telah memberikan garis pandunya. Garis pandu itu apa? Dia punya jalan keluar. Segalanya ada bimbingan dan juga pimpinan. Mudah-mudahan dalam tazkirah yang ringkas ini mengingatkan pada diri saya dan juga tuan-tuan sekalian, hadirnya tuan-tuan haji setiap hari menghadiri masjid ini, mendapat manfaat ilmu yang disampaikan oleh para asatidzah kita. Mudah-mudahan kita dapat juga menyampaikan kepada anak-anak kita, juga kepada kawan-kawan kita. Semoga mereka ini mendapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat di luar sana, banyak sekali mereka yang memerlukan bimbingan. Kita jangan cemoh mereka. Kalau mereka tidak dapat hidayah, kita bimbing mereka. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah mengingatkan tugas kita selaku khalifah, penyampai juga khalifah di muka bumi ini, yakni sebagai pemimpin. Kullukum ra'in, setiap kamu adalah pemimpin, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, setiap pemimpin akan ditanyakan, dipertanggungjawabkan tentang apa yang dipimpin. Wa imah, si ibu tadi akan dipertanggungjawabkan, kita, anak-anak kita, dan mereka-mereka yang telah diamanahkan oleh Allah
hidup di muka bumi ini. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'asy syahidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Allah ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.